Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi phiăn, hăng keh kăl, hăng tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi bruă djơ̆. Laih kiăng hăng kiă kriê lŏn čar plơi pla kơ tơpŭ. Yua anŭn Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu laĭ anŭn chiến lược đấu tranh kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi ta pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi mă bruă, hiư̆m pă ta mă bruă. Ta khŏm hmâo kŏ kô. Yuan ih thâo lĕ ƀing tlĕ dăp. Ñu ƀu thâo krăn ih thâo taih, ñu thâo krăn ih rin, ñu ƀu thâo krăn ih mdrŏng ôh. Tui ñu thâo kiăng hmâo mă kơnăm ih đôč. Anŭn anai Yuan lĕ, arăng yap ñu ƀing Yuan klin lĕ jing ñu sa čô mơnuih sat ƀat, mơnuih ƀu hiam klă ôh. Lĕ abih bang bruă, ană biă ñu pô ñu sĭ ƀơ̆ng mơ̆n. Ƀai jai kơ ta ană ƀuôn sang čơrê pê ta. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai kơmơi mthưr đĭ, abih bang bruă ta khŏm pơdah, abih bang bruă ta khŏm blah, abih bang anăm huĭ kơ Yuan ôh. Tơlơi dưi kâo hăng tơ ih, amĭ ama ayŏng adơi. Tơlơi kơjăp, yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn kơ ta pô. Ta pơmĭn ta pô, anăm pơmĭn ƀuh bruă anai kâo ngă đôč đač hă kâo anai. Ƀôdah kâo anai hiư̆m pă anai, thăm kơnh thăm ki kâo anai djai kâo tha laih. Ƀuh mơ̆ lŏn čar anai, ta kâo ngă kơ tŭ yua kâo, tơlơi anŭn ta anăm pơmĭn ôh. Yua dah tơlơi hơdip kơ ta met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta khŏm nao, ta khŏm ngă, wơ̆t djai wơ̆t hơdip. Ta nao yơh. Ta đa hmâo yua, bơngăt ta yua. Ih ƀuh mơ̆. Ih ngă hiam mơ̆ng asar truh pơ bơngăt ih hiam yơh. Tŭm tơlơi mơyun, tơlơi klă, tơlơi ih pơyơr kơ arăng, tơlơi dram gơnam. Ih ƀuh ta đaŏ Ơi Adai ta thâo. Met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn huĭ kâo lĕ mơgao, brơi ta pơmĭn pơñen ƀuh pơklă. Ană čơrê pê ta kơ ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi hrăm hră, tơlơi hră mơar, tơlơi mă bruă. Anŭn pơ čar Mi dih hmâo sa čô arăng hmâo tơlơi rơgơi. Anŭn kâo wơ̆t laih čôn biă, arăng hmâo tơlơi rơgơi lĕ hiư̆m pă. Ih lăng lĕ 70 thŭn laih, 78 thŭn laih. Ăt nao mă bằng cấp lớp 12. Anŭn sa čô hơđeh tơña ñu. Ơ wa, ơ ơi, hiư̆m pă lĕ ih mơtuan ih nao mă bằng cấp lớp 12 lĕ kơ tŭ yua. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ơ čô, ơ dăm ñu lĕ. Abih bang bruă ñu lĕ. Tơlơi hrăm ƀu thâo abih ôh. Yuan pia học đi học mãi. Abih tơlơi hơdip lăn anai. Hơget tŭ yua lĕ, tơlơi hơdip kŏ dlô ta anŭn. Drơi jăn ta anai klĭ klang ta thâo djai met wa. Klang ta thâo brŭ, drah ta thâo luč. Klĭ ta thâo lik. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu thâo lik ôh. Ih djai anai tơlơi pơmĭn ih dŏ mơ̆ pơ bơngăt ih dih. Dŏ mơ̆ tia nao yơh. Ih ƀuh mơ̆ yua kơ tơlơi pơmĭn mơnuih ta lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi pơmĭn mơnuih ta lĕ. Pran ñu tha samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu mơsĕ sơdai đôč. Dŏ kiăng dŏ tloh, dŏ kiăng dŏ siam, dŏ kiăng dŏ prong, dŏ kiăng dŏ klă yơh. Kâo ƀu djơ̆ lĕ kâo păt kơ pô lĕ kâo mĭn kơ kâo pô yơh tĕ. Sa kâo mĭn tơlơi pơmĭn kâo dŏ sa sơdai ƀă ñu. Sa kâo mă mơnil tĕ kâo lăng kơ lĕ krưh anai, lăng krưh anai, lăng kơ lĕ ƀô̆ mơta kâo kơ djŏt djŏ yơh. Lĕ ană biă kâo hmâo čô čĕ lah. Samơ̆ tơlơi pơmĭn mơsĕ tơdăm đưm met wa. Tơlơi anŭn ta kiăng, anŭn ta kiăng anŭn. Mơsĕ tơdăm đưm anŭn ta kiăng. Ƀuh arăng hmâo dêh, ta kiăng hmâo dêh mơ̆. Thăp năng ƀuh ƀing dăm dra, ta kiăng tluh dăm dra arăng mơ̆ ta, ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi anŭn kâo lĕ biă mă anŭn abih bang rĭm čô djuai mơnuih hmâo sosel tơlơi anai. Yua tơlơi pơmĭn ñu dŏ mơdah dŏ nanao đôč ƀu thâo abih ôh. Klĭ ta thâo abih. Pran jua ta thâo tơdu, samơ̆ tơlơi pơmĭn ƀu thâo abih ôh. Dŏ kiăng nanao yơh. Ƀu hmâo pha ria lơi. Ơi tha lĕ anŭn pô Mi dih anŭn ñu hmâo đăp lĕ pô hơđeh. Ñu lĕ học đi học mãi ƀu thâo abih ôh. Tơlơi hrăm anai lĕ ñu mơ̆ng kŏ dlô djai nanao wơ̆t ih djai. Pơ bơngăt ih dih ăt mơsĕ hmâo nanao anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭ yôm kơ abih bang tơlơi hrăm. Pơ ta đaŏ dơ̆ng kâo ruai tơlơi čôn kơ tơlơi đaŏ met wa. Ta hơdip lŏn ala anai. Hơget ih ngă. Anŭn rĭm ta pơyơr hơjuh hơget ta kiăng yua. Ih ƀuh yơh. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ, dram gơnam ƀar ala ta bring thâo yua, mua thâo reh, tơlơi dŏp thâo tui duah sem. Anai yơh. Samơ̆ ih pơyơr pơ Ơi Adai dih. Bring ƀu thâo yua, mua ƀu thâo reh, tơlơi dŏp thâo tui duah ôh. Sa hrơi dơi ñu lĕ. Pă bơngăt ih nao dram gơnam ih dŏ pơ anŭn mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta mă dua pô pơhiăp anai lĕ ta pơmŭt anai hrŏm hơbĭt anŭn ta Yuan pia si ngăm. Yua anŭn. Ñu ƀu thâo abih ôh či. Anŭn hơget čang čê ta hơdip, wơ̆t ta hơdip, wơ̆t tha drơi, wơ̆t čuh tơngan ta mơ̆n, wơ̆t tha drơi. Ta dŏ ngă. Yua dah ta hmâo tương lai. Yuan pia đức tin, phải có hy vọng. Hy vọng hơget? Hy vọng tơlơi hiam anai. Hy vọng tơlơi pơdrŏng sah anai, hy vọng tơlơi hơ̆k mơak anai. Anŭn ta čang rơmang. Ƀu hmâo wơ̆t kâo wơ̆t ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ta čang rơmang tơlơi djai kơ ta. Čang rơmang tơlơi tơnap, čang rơmang rin ƀôn ta kiăng mơ̆. Ta ƀu kiăng ôh. Abih bang wơ̆t hơđeh ta mơ̆n. Ñu čang rơmang tơlơi mơak mơ̆n, čang rơmang tơlơi čai, tơlơi tian anai đôč, mĕt wa. Tui anŭn, phung hơđeh anŭn, ƀu ta tha lĕ kơ ta čang rơmang. Čang rơmang kơ bruă ta hmâo ngă hiam, ta ngă anai hiam nanao. Yua dah hơdip lŏn ala anai lu tơlơi lông lăng. Rơnŭk ta anai lŏ abih bang mơnuih hơdip ta lĕ pơblŏng trong đó. Anih anai lĕ anih čang čê đôč, Ơi Adai lĕ kơ ta. Ƀu djơ̆ lŏn ala ta pô ôh anai. Ră anai kâo lĕ kâo tui kâo dŏ sang anai lĕ kâo lĕ sang kâo. 60 thŭn mơ̆ng anai tơ anih anai lĕ ƀu djơ̆ anih kâo, ƀu djơ̆ sang kâo dơ̆ng tah ayŏng adơi. Anih anai lĕ sang kâo arăng yơh. Ră anai kâo hơdip anai lĕ kâo lĕ sang kâo. Anai ñu kâo 60 thŭn, 70 thŭn, Ơi Adai mă hĭ bơngăt kâo lĕ thâo ƀuh tah ƀơi kâo, kâo thâo ƀuh tah ƀơi lŏn anai, hiư̆m pă. Sang anai sang kâo dơ̆ng mơ̆, hmâo tah. Sang arăng yơh. Khă dah tŏng thŏng tŭ mơ̆. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, abih bang bruă ta khŏm pơmĭn. Ta hiam mơ̆ng anai kah, bơngăt ta dih tui hmâo tơlơi mơyun lu. Tui Ơi Adai ñu hmâo lĕ laih. Pă dram gơnam gơ̆ nao bơngăt gơ̆ či dŏ anŭn yơh, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta hơ̆k mơak abih bang bruă Ơi Adai ñu hmâo ƀuăn hlâo laih. Anŭn ñu ta pơmĭn lĕ ƀuh kâo anai, tơlơi đaŏ kâo anai hiư̆m pă hơget kâo čang rơmang. Anŭn lu mơnuih ñu lĕ răk pơhiăp Ơi Adai. Ñu tơdu hĭ. Anăm mĭn lĕ pơhiăp Ơi Adai, sang Ơi Adai ñu hmâo lu črăn lan mĕt wa. Ta pơmĭn lĕ ih ƀuh Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih ƀôn sang. Rĭm čô kơ mơnuih Ơi Adai hrih pơjing ta lĕ, đa ơi yă ta đưm Adam ta čah đưm dih. Tơdah lĕ sa đaŏ Ơi Adai đôč. Hơget lĕ Ơi Adai kiăng ngă vườn Êđen lĕ. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi pơƀơ̆ng, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn. Ơi Adai kơdưm klă laih. Ñu hrih Adam anai lĕ, ñu hmâo vườn Êđen. Ñu kiăng brơi Adam lĕ kiăng kơ rai vườn Êđen, kơnơ̆ng ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă anai yơh. Pơ ta anai lĕ mơtô ñu ta lĕ ƀu kơnơ̆ng đaŏ yơh, ƀu kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai hiư̆m pă ta mĭn. Pơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă pă ta biă. Hmâo lŏn ala yơh, ta hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai yơh. Pơ ta lĕ kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu kiăng lŏn ala tih lĕ ih lăng tơdŏ, mĕt wa. Tơlơi anai abih bang bruă tơlơi pơhiăp. Ta khŏm pơmĭn bruă ngă, hăng tơlơi hơdip ta ngă rŏh kơ arăng ta khŏm thâo. Hlơi ta jing. Ta jing ană čô Ơi Adai. Ta jing ană čô Abraham. Thâo krăn kơ Ơi Adai. Ta anăm huĭ arăng rơgơi, ta anăm kơdŭn kơ arăng pơprŏng, ta anăm mlâo kơ arăng pơdrŏng ôh, abih bang bruă. Ơi Adai tơbiă laih kơ ta. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta, ta ƀu ngă ôh tơlơi anŭn ta soh ƀơi anăp Ơi Adai, lĕ soh ƀơi anăp ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Tui kâo pơhiăp anai, anai ñu abih bang ayŏng adơi hlơi plơi pla ta, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla thâo hluh tơlơi anai, anai ñu abih bơni. Pơ ƀing ƀu thâo hluh lĕ hiư̆m pă, ñu mưč kơ kâo. Tui hiăp mă lư ñu lĕ, tơlơi đaŏ ƀu hmâo ôh ñu lĕ. Si ñu thâo pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi ñu pơhiăp. Tơlơi pơhiăp lĕ anŭn, ƀing ñu kơnơ̆ng mơguah tlam ñu thâo mă bruă cộng sản đôč. Ană biă ñu pô, čô čĕ ñu pô ñu kăn thâo lĕ, hrơi ki kơt jing. Laih lĕ ñu kiăng ñu djai, ơi yă ñu djai. Ană biă ñu djai, ană čô ñu luč. Lŏn dơr kăn hmâo lĕ mơ̆. Lŏn ñu sĭ abih Yuan laih. Tih lŏn dơr hmâo. Tui kơ kring mơi hŏ. Tui kơ ƀuh, kring pơkŏn kơ ƀu thâo. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, abih bang bruă. Anăm kơdŭn ôh, kơt čang čê ta hơdip ta ngă yơh. Yuan pia đấu tranh đến hơi thở cuối cùng. Anai yơh. Hiư̆m ta đấu tranh, yua mơ̆ ta djă phao nơ̆ng blah arăng hmâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp. Ơi yă plơi pla mĕt wa khŏm dŏ đưm đă ră hlâo dih, djă phao kơtuang mĕt wa, đuaĭ kơdŏp tơlơi tlô. Djă braih, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng pơi čơning. Ta anai lĕ asơi djăp, ñăm djăp, mơ̆ ta ƀu ur, ta ƀu pơdơ̆ng, lĕ či ngă ƀơi kơ ta. Hơnai ta lĕ lu mơnuih ruai lĕ huĭ kơ djai, huĭ kơ tơnap, huĭ kơ krư̆. Tui lĕ kâo găn, tui kâo pô čơđai ană biă ih mĕt wa, ană tring čar kơmar ayŏng adơi plơi pla. Ană mơ̆n. Kâo găn lĕ. Dah lĕ arăng taih, ta taih yơh. Dah lĕ arăng krư̆, ta krư̆ yơh. Dah lĕ đuaĭ pơdlê, kâo đuaĭ yơh. Kâo ƀuh lu laih. Samơ̆ tơlơi kơ đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ tui rơnŭk ơi yă ta đưm, rơnŭk ơi yă ta đưm đuaĭ pơ Kampuchia, đuaĭ pơ Kur, đuaĭ tơlơi tơnap tap anŭn djă phao kơtuang ƀơ̆ng tui čơning, kâo ƀơ̆ng mơ̆ čơning. Samơ̆ lĕ hmâo djă phao kơtuang ƀĭt wă. Kơnơ̆ng pô pơhiăp Ơi Adai đôč. Ƀu mơ̆. Pô pơhiăp Ơi Adai kâo brơi đuaĭ kơdŏp lu anih mơ̆ đuaĭ. Thậm chí kâo pia ayŏng adơi ta đuaĭ pơ čar Kur dih kâo nao mơ̆. Hlơi pô dŏ hăng kâo, ih thâo. Ƀing wa Mi dih lu mơ̆ ƀing dŏ hrŏm ƀing kâo. Yua anŭn mơ̆ plơi pla. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm kơ mơi kiăng mơthưr, hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi ta thâo, ruă ruê. Ta anăm huĭ ôh, hăng tơlơi pơkơdơ̆ng. Ta anăm kơdŭn ôh, hăng tơlơi ta ngă sat kơ ta, ta nao yơh. Yua dah ta hmâo mrô sa, ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hmâo čang rơmang. Bruă ngă ta thâo krăn kơ lŏn ala ta sĭt. Puăi tlâo ta hmâo ayŏng adơi plơi pla ta jor, ta anăm kơdŭn ôh ayŏng adơi amĭ ama. Anŭn mông anai kâo hơ̆k mơak plih pang tơ ih, hmâo krăp lăng asăp mơi đŭng blŭ ruă ruê, hĭp hĭp mông kơ lĕ, brơi kơ ană plơi pla ta čang rơmang hăng tơlơi sa pran sa jua. Bơni ră ƀă anih ta ƀă plơi.